Destruido en su totalidad, quedó la parte delantera de un vehículo Toyota Corolla color blanco después que su conductor en aparente estado de ebriedad no guardara distancia y se estrellara contra una pipa en carretera norte. Los ocupantes del vehículo pesado afortunadamente resultaron ilesos. Estos pertenecen al área de ornato de la alcaldía de Managua y al momento del impacto se encargaban del riego de áreas verdes. Venía haciendo zigzag los brothers ahí del mercado. Lo de la pipa venían haciendo su labor, pues regando. Pero venía el muchacho de la moto que está allá, que parqueado delante de la pipa. Para que se venían echando los dos y se venían vulgareando ya. Y cuando la pipa venía regando, y él le llegaron a impactar la parte de atrás. ¿Venía con tu caponera? Sí, venía con mi caponera. Ellos vienen en estado de ebriedad, todo. ¿Iba grave la muchacha? Sí, no, el muchacho solo iba grave. Sí, venía compitiendo con uno de la moto que venía junto con ellos. ¿Ustedes venían regando normalmente? Sí, normal, sí, correcto. ¿Se asustaron en el impacto? Sí. ¿Venías arriba? Sí, yo venía arriba. Sí, solo sentí el impacto. ¿Andaban bien tomados? Sí, andan bien tomados. No guardar distancia es una de las principales causas de accidentes, seguido de desatender la señal de tránsito, falta de precaución al retroceder, estado de ebriedad y giros indebidos. Con cámara de Francisco Espinosa en Crónica TN8, Dalila Álvarez.